Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana minan nasihin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pertama-tama, teurimong pujoe kepada Allah Subhanahu wa Taala. Rahmat dan sejahtera selalu geukirém lé Allah kepada Nabi geutanyoe, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian, geutanyoe malam nyoe ka jitamong malam nyang ke-10 Ramadhan. Maka dalam hal ibadat kepada Allah, baik ibadat puasa, meunan cit ibadat sembahyang dan ibadat-ibadat laén, nyoe bandum barô meudapat pahala geutanyoe nibak Allah, beunyoe ikhlas kareuna Allah. Kareuna Nabi geukheun bak saboh hadis, "Rubba shaimin laisa lahu hadzun min shaumihi illal ju' wal 'atasy." Padum na le ureuëng-ureuëng puasa, kheun Nabi, hana bagi ureuëng nyan bak puasa bahagian nibak puasa. Maksud jih hana meuteumé pahala, keucuali nyang na bahagian deuk deungon grah. Jadi, theun deuk, theun grah. Meunan cit, "Wa rubba qaimin laisa lahu hadzun min qiyamihi illa sahru wan nusub." Padum na le, kheun Nabi, ureuëng peudong-peudong malam. Peudong malam nyoe keu lewat ibadat, lewat seumbahyang. Baik seumbahyang-seumbahyang taraweh ataupun seumbahyang-seumbahyang laén, ya, padum na le, kheun Nabi, ureuëng peudong malam, tiada bagi gobnyan bahagian bak geupeudong malam nyan, keucuali meujaga mantong simalam beungoh dan hék mantong. Jadi, hana meuteumé pahala. Kareuna pakon? Kareuna barang sigasoe nyang reuncana beumeuna pahala bak amal gobnyan, nyoe peurtama-tama amal bék na ria dan bék na ujub. Memang kadang-kadang bak tapeulahara ria kadang mangat. Kareuna ria nyoe, ibadat geutanyoe peureulée peuleumah bak ureuëng. Mungken meunyoe ibadat hana treb, kadang cit 5 minét, jadi untuk peuleumah jangka 5 minét. Watée na ureuëng kalon, geutanyoe tatem seumayang. Watée hana ureuëng kalon, cit total hana. Nyan lagée nyang geukheun sifeuet ureuëng munafék. Munafék masa Rasulullah, meunyoe dikeue Rasulullah ijak Jumaat, iseumayang leuhô, iseumayang asa, dikeue Rasulullah. Watée meulikot Rasulullah, meukeupon tai seumayang. Nyan keuh ria. Jadi ria meunan, nyoe ria paleng brok. Meunyoe na ureuëng kalon geukeureuja, watée hana ureuëng kalon, total hana keureuja. Nyan bulat geupeugah sifeuet munafék. Meunyoe sifeuet munafék nyoe, cit hana geupareksa lé teungoh uroe akhirat. Bulat lam nuraka laju. Keumudian na cit, na geutanyoe dalam ibadat, bila na ureuëng kalon bak ibadat geutanyoe, tapeudét bak ibadat. Bila hana ureuëng kalon, ibadat na cit, tapi meudum keulheueh. Na cit meunan. Meunyoe na ureuëng kalon tapeudét bak ibadat, meunyoe hana ureuëng kalon, meudum keulheueh taibadat. Ata cukup syarat-syarat ngon rukon-rukon mantong, ata-ata sunat kadang meutakeureuja pih tan. Nyoe geukheun meunyoe lagée nyoe hana ikhlas cit. Nyoe ureuëng nyoe singoh akan geupareksa lé Allah. Pakon kah meunyoe ikeue ureuëng ka peugöt ibadat, watée meulikot gata meudum keulheueh pakon? Nyoe pareksa lé Allah singoh. Tapi lagée munafék nyan hana pareksa, bulat lam nuraka laju. Nyan pakon? Keutoe ka peuleumah kah bak ibadat. Peuleumah ibadat bak manusia kah, jak lakée gaji bak ureuëng nyan kon tuan. Nyang pareksa singoh. Jadi oleh kareuna nyoe tanyoe boh dikeue ureuëng bui likot ureuëng, ibadat nyoe teutab nyoe lagée biasa. Jadi meunyoe ilikot tapeudhit, ilikot meudum keuleuek, nyoe kheun ria cit, nyang geutanyong keu Allah. Keumudian meunan cit, ibadat-ibadat geutanyoe, nyoe bék leumah sagai ka le ibadat geutanyoe. Nyoe kadang leumah, nyoe tanyoe ka tapuasa ka 9 uroe ka. Teurawéh tanyoe ka 10 malam ka. Ka le ibadat geutanyoe, nyoe bék sagai leumah lagée nyoe. Bahkan ibadat geutanyoe nyang ka lheueh taibadat, tatuwoe total. Bék meuteuingat pih. Pakon? Kareuna meunyoe leumah ibadat geutanyoe ka le, dibeudôh peunyakét ujub. Ujub nyoe teujadi dudoe. Kon watée takeureuja, tapi meunyoe ria, watée takeureuja. Ban takeureuja bi kalon lé sibulan, bi kalon lé siulen. Meunyoe ujub, boleh teujadi dudoe. Óh lheueh hék teuh amal geutanyoe, leumah teuh amal geutanyoe, cukôp le ka katôk langét. Nyoe tatuton katôk langét ujub. Ya, nyoe leupah brat bak tapeulahara, bék na sifeuet ujub. Brat. Meunyoe ria mungken siat, tajaga droe watée taibadat. Óh lheueh nyan ka habéh, ujub nyoe boleh teujadi dudoe. Maka jih bék leumah sagai, buet geutanyoe nyoe puasa ka 9 uroe ka, ka le ka. Kamoe teurawéh ka 10 malam ka, tieb malam kamoe meujak. Meuratéb lom, baca kulhu lom, ka le ka. Nyoe bék sagai leumah lagée nyoe, nyang buet nyoe tatuwoe geutanyoe. Kareuna bak tapeulahara geutanyoe bék ujub nyoe, meunyoe leumah le buet geutanyoe, mungken ibeudôh peunyakét ujub. Nyoe meunyoe ibeudôh peunyakét ujub, nyoe ibarat lagée kaca beukah, hana pat todée lé. Lagée kaca beukah, hana pat todée lé. Ya, kiban cit, ka keuh hana yum bak Allah, gara-gara dibeudôh peunyakét ujub. Ibarat kaca beukah. Jadi meunan cit, ria geutanyoe ibarat kaca beukah cit. Bah peula beukah, hana pat todée lé. Ma peucit paleng na meunyoe ka ria geutanyoe, beuleuek istighfar. Ha, talakée amphon bak Allah. Allah, ibadat lôn ka ria, talakée amphon bak Allah. Seumoga oleh Allah ngon talakée amphon geubri geutanyoe ibadat-ibadat nyang laén ikhlas. Nyang nyan hana ubat lé. Lagée kaca beukah hana pat todée. Beuleuek istighfar geutanyoe ka ria, ha, seumoga oleh Allah geubuka teuma hati geutanyoe, geubri taufik teuma lé Allah geutanyoe ikhlas bak amai laén. Ha, maka kareuna nyoe keuh, ha, bak buet-buet geutanyoe ka le that, bék gamba ka le, ingat mantong cit hana bacut lom. Ha, supaya bék iteubiet peunyakét ujub. Ha, kareuna iteubiet nyoe, nyoe ka hana pahala bak ibadat geutanyoe. Meunan cit geutanyoe malam nyoe ka malam nyang keu-10 Ramadhan. Ka teurawéh malam 10 ka, ka sipeureulée. Nyang awwaluhu, awai pada Ramadhan geutanyoe rahmat. Ha, nyoe malam nyoe ka habéh nyang meuteumé pahala rahmat bak Allah. 10. Ha, malam teungoh ka mulai dalam maghfirah. Keumudian keulebihan tarawih nyoe malam nyoe, malam nyang keu-10 Ramadhan, meuteumeung dua boh gét. Gét geutanyoe donya dan gét teungoh uroe akhirat. Keumudian malam teungoh malam nyang keu-11 Ramadhan, ureuëng nyang tarawih malam keu-11 akan teubiet gobnyan nibak donya teungoh, watée meuninggai gobnyan lagée uroe nyang geulahé daripada pruet mak geutanyoe. Jadi ka geutampôh mandum desya-desya ubit nyang meunyangkot deungon Allah, deungon keulebihan tarawih nyoe malam nyang keu-11 Ramadhan. Asai dalam ibadat nyang peunoh ikhlas, ha, beutôi-beutôi geutanyoe kareuna Allah Taala. Keumudian seudeukah ikhlas geutanyoe malam baroe beujumlah 1.483.000. 1.483.000. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.